Mae wedi bod yn wych i ni fel ysgol i gael rhywun fel ar-lun yn gwneud y cwrs hyblyg dros y 2 blynedd diwetha. Mae hi wedi llwyddo i weithio llawn amser am yr holl gyfnod yma a mae wedi ennill gradd yr un pryd. Felly mae wedi bod yn wych iddi hi ac i ni fel ysgol. Y bydd gorau o wneud y cwrs hyblyg yma yw bod ar-lun wedi gallu gweithio'n llawn amser am y cyfnod a bod hi hefyd yn astudio tra'n gweithio llawn amser. Mae wedi galluogi hi barhau â'i gwaith a bod hi hefyd wedi dysgu ac elwa o'r cwrs sydd hefyd yn helpu iddi hi yn ei swydd bob dydd. Mae'r cwrs yn bendant yn cefnogi gwaith sy'n mynd ymlaen yn yr ysgol. Mae'r myfyrwyr yn cael cyfle i astudio nifer o agweddau fywyd ysgol yn fanwl, gan gynnwys mentre megis eco a ysgol goedwig. Felly mae'r myfyrwyr yn dod nôl i'r ysgol am mwy o wybodaeth a wybodaeth ddyfnach gyda nhw o'r holl agweddau yma sy'n mynd i elwa yn ei gwaith bob dydd.